Aduh. Ngujang ci né, Wir? Sing ngujang. Negak kan. Ngomong-ngomong, adi warung ci ba 3 hari matutup, Wir? Oh, cang suud dagang tipat jani. Adi ci suud madagang tipat, kan bisnis luung to. Oh, pok, cang suud dagang tipat, cang kenyel dagang tipat. Eh, batak madagang tipat kan ci kenyel. Memangné ci madagang tipat sambil ci ngabas? Sing kéto. Soalné cang bangkrut dagang tipat. Adi bisa bangkrut? Oh, soalné nak belanja to liu nganggeh. Sing tagih nak maan nganggeh. Kénkén ci. Apa? Ané ngutang to timpal-timpal cang saya jak cang melali, kedak-keduduk. Maka sing mari cang nagih. Béh, pantes. Sing maju-maju timpalé. Ragat ngutang kan. Déwa kan. To ba, yén cang suud dagang tipat, bisnis apa né, Lung? Bisnis apa ya? Né, Lung. Nah, né Lung né bisnis né. Woi, bisnis apa to, Ték? Penasaran cang bener, no. Bisnis és batu gén. Ara, nyanan cang buin bangkrut nyan. Yé, yén bisnis és batu, biar mongkén utangé. Jeg sing bakalan rugi gedé. Masa, Ték? Masa sing rugi? Kan utang buin, masa sing rugi, Ték? Ya jelas, sing begitu gedé ruginé. Ba ja yéhné, yéh kelabah anggon. Gén ci.